Alako apa kakè, Cong? Ghânèka pertanyaan yang sudah basi ka'dinto. Pertanyaan yang sudah tidak perlu dipertanyakan. Coba sekali-kali ketika sampèyan bâdâ orèng lakè' ngalamar ana'na sampèyan, coba tanya'aghi, "Cong, kakè bisa maca Al-Fatihah napa bhunten?" "Cong, mon sakèrana kakè jadi imam, apakah kamu sanggup untuk membaca surat, wahai anak?" Ka'dinto sè èajhâri, Bu. Ka'dinto sè èpènta, Pak. Kenapa? Karena hal ini dapat mengantarkan anaknya sampèyan menuju ke swargana Allah Subhanahu. Mon samangkèn kan laèn. Ibu bi' bapa'an padâ. Anapa? Ketika dâteng rèng lakè' terro ngalamar ana'na sè binè', sè ètengalè partama napa? Nyambi mobil apa ana' ro? Calonna kakè ro nyambi mobil apa? Pajero. Nyambi mobil apa? Fortuner. Nyambi mobil apa? Innova. Enten, Bu, nyambi pickup. Oh, ta' osa maso' la. Ghi napa ta' ghi? Anapa? Oh, nompa' pickup. Masa' engko' alam pas dâggi' èaterraghi bi' mantona engko' pas nompa' pickup? Kan panas engko'. Ghi napa ta' ghi? Rèng binè' kabânnya'an nga' ghânèka, pon. Ta' poron mon nompa' pickup. Soro nompa' napa? Wo, minimal, minimal, Duk, minimal. Mon sè katè ngalamar konè' ghi minimal ya ghâbâ mobil iku Innova, ngono lho. Apa ben aku iso AC-an, adhem. Orèng binè' samangkèn bânnya'an, napa? Bânnya' parmènta'an. Coba sekali-kali ta' osa mènta Innova sampèyan, Bu. Coba tanya, "Nak, kamu dulu mondok di mana, Nak? Nak, kakè bisa maca Al-Fatihah napa bhunten, Nak? Nak, ètessa samangkèn, Nak. Ka'dinto èbukka'aghi surat dâlem Al-Qur'an sampèyan ngajhi, Nak. Mon sampèyan pènter ngajhi, abdhina ta' kowater mon ètèpaghi ana'na abdhina dâ' ka ajunan. Ta' kowater." Kan saè nga' ghânèka ghi paghi. Ghi napa ta' ghi? Ayo, Bu, sampèyan. Èberri' pèlèyan samangkèn. Sampèyan misalla bâdâ rèng lakè'. Sè sèttong soghi, andi' Fortuner, Fortuner anyar ka'dinto. Alako PNS, kèng goblok ta' bisa ngajhi. Sè sèttong sè dâteng na'-kana' pondhughân. Dâteng na'-kana' pondhughân. Ta' andi' ponapa. Kemudian, ta' andi' ponapa, ta' ghântheng. Ta' andi' ponapa, ghi biyasa pon orèngnga. Ta' andi' mobil, ta' andi' napa. Yang satu andi' mobil, ghântheng, kèng goblok, sè sèttong pènter, jhubâ', ta' andi' mobil, ta' soghi. Mèlè sè ka'emma sampèyan? Ayo, Bu. Habib ta' kèra nanya sè lakè'. Mon sè lakè' ghânèka pon, napa ca'an ibu'en? Ghi napa ta' ghi? Èngghi, mon sè lakè' ka'dinto, dâremma, Pak? Ghânèka bâdâ rèng lakè' ngalamar ana'na sampèyan, Bu. Napa ca'an kakè la, Bu? Napa ca'an ana'na pon? Mon ana'na senneng, akhlakka bhâghus, ghi terrossaghi. Mon sampèyan kan bâk malarat ka'dinto. Ayo, Bu. Ayo. Sèttong soghi, ghântheng, andi' mobil, kalakowanna saè kèng goblok. Sè sèttong pènter, ta' soghi, jhubâ', kèng lolosan pondhughân. Dâremma, mèlè sè ka'dimma sampèyan? Hah? Sè ghenna sampèyan, yu. Ongghuwân, Fortuner ghânèka, yu. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بإذنه وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وهدانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Para rabu, Para tarètan, para hadirin bân hadirat, wa nakhussu bi dzikrihi, sè abdhina khususaghi pangasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, Kiai Anwar Mukhlis, mugi-mugi beliau èparèngaghi sehat wal afiat, èparèngaghi lanjhâng omor, insyaallah. Mugi-mugi sadhâjâ daripada keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, insyaallah èparèngaghi barokah, insyaallah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Para rabu, para tarètan sè sami molja. Malem samangkèn, bulâ bân ajunan èonjhâng di acara sè molja ka'dinto, salah satunya untuk menghadiri undangan imtihan ka'dinto, ghi. Imtihan bân jhughân maulidda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina manjheng bhâi, ta' saè lèngghi ka'dinto. Manjheng bhâi, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan, Kiai, ka'dinto ngonjhâng ajunan sebagai, ka'dinto bânnya' wali santri? Bânnya'? Sèra'an sè wali santri, bâdâ? Coba ngacong, jhâ' nya'-bânnya' anto' sampèyan. Sè ngoca' bânnya' bâk sèttong. Ta' ghenna sakalè, pancèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto, ajunan èonjhâng malem samangkèn dalam acara imtihan, acara maulidda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuanna ka'dinto ghâbây napa? Ghâbây napa tujuannya? Dikatakan bahwasanya tujuan ajunan èonjhâng ghânèka coma bânnè ghun ngakan berkat anto' sampèyan ka'dinto. Bânnè, tatapè sampèyan èonjhâng menghadiri acara imtihan ka'dinto sè palèng penting untuk mendoakan daripada putra-putrinya ajunan sadhâjâ. Ghi napa ta' èngghi? Ka'dinto pon sè palèng bhâghus. Napa? Karena doa daripada rèng seppo kepada ana'na. Sampèyan sebagai rèng seppo, Pak. Saporana ghi. Sampèyan ka'dinto sebagai rèng seppo mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Ka'dinto adalah suatu pangkat sè tèngghi, ka'dinto adalah satu pangkat sè luar biasa yang diberikan kepada seluruh orang tua sè è bhumè ka'dinto. Wabil khusus mon orosanna kepada ana'. Orosanna kepada ana', Ibu, ka'dinto, anapa? Ka'dinto orèng seppo pasti molja luar biasa. Kenapa? Karena salah satu keistimewaannya orèng seppo kepada ana'na, semua doa daripada orang tua kepada anaknya ka'dinto pasti mustajabah. Artèna napa? Artèna pasti itu semua dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi dalam sèttong hadis, èdhâbuwâghi, "Du'aul walid li waladihi ka du'ail anbiya ala ummati." Du'ana rèng seppo dâ' ka ana'na, dâ' ka potra-potrèna ka'dinto, seperti halnya doanya para anbiya dâ' ka ommatta sadhâjâ. Artèna napa Kanjeng Rasul? Maksoddhâ napa Kanjeng Nabi? Dhâbuna Kanjeng Nabi artèna sahabat, doa daripada setiap orèng seppo dâ' ka ana'na ka'dinto pastè èkabullaghi sareng Allah Subhanahu. Dhâddhi kodhu ngastètè. Sampèyan rèng seppo, sampèyan ini mendapatkan pangkat tinggi di sisi Allah mon orosanna mengenai daripada potra-potrèna ajunan sadhâjâ. Mangkana, jhâ' pang-ghâmpang, Pak, Bu. Khosossa para ibu-ibu ka'dinto. Saporana, terkadang untuk mencetak anak, mon sampèyan onèng ghâbây, napa? Membentuk karakter anak, bânnè acètak aghâbây ghânèka, bânnè ghi? Ta' abahas aghâbây, Habib. Mon aghâbây, insyaallah orèng seppo pon onèng sadhâjâ ghânèka, carana dâ' remma ghânèka onèng sadhâjâ pon. Tetapi yang saya bahas adalah mencetak karakter potra-potrèna ajunan. Kenapa? Karena pentingnya pendidikan daripada orèng seppo dâ' ka ana'. Sebelum ana' ka'dinto èkèrèm dalam sèttong pondhuk, dikirim dalam satu yayasan, dikirim dalam satu lembaga, pendidikan pertama ana' ka'dinto harus datang dari orèng seppona. Tè-ngatè. Untuk mencetak anak, Pentingnya peran orang tua dalam mendidik daripada anak-anak tersebut. Mangkana, dhâbuna Kanjeng Nabi, du'ana ajunan rèng seppo, he, kepada ana'na. Ka'dinto pastè mustajabah, èmakbullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi èsayangaghi, semakin ka'dinto, bânnya' orèng tidak peduli bagaimana untuk mencetak anak sè bhâghus. Dhâbuna para ulama, al-um, ibu ka'dinto adalah madrasah ula ghâbây ana'-ana'na. Tempat sekolah pertama ghâbây ana'-ana'na ka'dinto adalah seorang ibu. Mangkana, Pak, Sayyidina Umar ka'dinto pernah èdâtengngè oleh sèttong orèng mengadu kepada Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, abdhina ka'dinto andi' ana'. Saya punya anak, Amirul Mukminin, ana' ka'dinto, subhanallah, korang ajhâr dâ' ka abdhina. Ana' ghânèka korang ajhâr." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Korang ajhâr dâ' remma, Pak, ana'na sampèyan ka'dinto?" "Èngghi, Amirul Mukminin. Abdhina andi' pottra, ka'dinto bân arè ghighir malolo. Bân arè ghighir, Amirul Mukminin. Ta' pernah bersikap bagus, ta' pernah mengucapkan kata-kata sè alus. Bân arè ka'dinto ghighir, abdhina ètokolè malolo." Panèka ana'na korang ajhâr. Dhâbuna Amirul Mukminin, "Bâh, bâdâ è jhâmanna Umar ana' sè korang ajhâr dâ' ka bapa'na? Ma' bâdâ." Olok ana'na, dipanggil, Pak, ana'na ka'dinto. Ketika sudah nyampe ana' ka'dinto ètanya, "Hei, ana', kamu saya tanya sebelum saya hukum kamu, kamu apa sudah betul memukuli ayah kamu?" Dhâbuna ana' ka'dinto, "Èngghi, Amirul Mukminin. Abdhina bân arè ghighir teka tang bapa', nokolè tang bapa', bân arè ka'dinto pon." "Sebelum saya hukum kamu, saya akan ajukan tiga pertanyaan." Makana ibu, bapak, ghânèka pentingnga tiga hal ka'dinto. Sampèyan kodhu jâgâ, sebagai rèng seppo, sampèyan harus menjaga tiga hal ka'dinto. Napa? Sè partama, dhâbuna Sayyidina Umar, "Apakah kamu ketika ayahmu mencari jodoh, itu sudah mendapatkan istri sè bagus?" Maksodda dâ' remma? Istri sè saè, istri sè akhlakka molja, istri yang bisa mendidik kamu. Dhâbuna ana' ka'dinto, "Demi Allah, Amirul Mukminin. Demi Allah, wallah, lambâ' tang embu' ghânèka bânnè orèng sè bhâghus. Bânnè orèng sè bhâghus, Amirul Mukminin. Saporana, ibunya saya dulu nèka seorang pelacur. Saporana ghi, ibu abdhina ka'dinto adalah seorang pelacur. Ketika itu dia melacur kepada ayah saya, kemudian hamil sampai dinikahi dengan ayah saya. Setelah saya lahir, Amirul Mukminin, ibu tak pernah mengurus saya, Amirul Mukminin. Loh, terros dâ' remma? Ibu lari keluar polè untuk melakukan pekerjaan sè ta' bhâghus ka'dinto." Dhâbuna Amirul Mukminin, "La haula wala quwata illa billah." Dhâddhi bapa'na kakè ketika pertama ta' pernah mencari orèng seppo atau orèng binè' sè bhâghus? Bhunten, Amirul Mukminin. Sè pertama, Ibu, Bapak, penting ka'dinto. Ketika sampèyan samangkèn sebagai rèng seppo ghi, ketika sampèyan ingin menikahkan ana'na sampèyan, tolong cari ana' ka'dinto atau mencari manto yang bisa mengantarkan ana'na ajunan menuju ke sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon korangè, pon. Sampèyan biyasa. Ampon onèng, biyasa, pon. Mon orèng atanya ketika bâdâ ana', ana' lakè' ngalamar rèng binè', misalnya sampèyan, yu, bâdâ orèng lakè' ngalamar ana'na sampèyan. Ampon ka'dinto pertanyaan sè biyasa-biyasa, ka'dinto lèbâdhi, pon. Sudah ndak zaman. Pertanyaan seperti apa, Cong? Kakè alako apa, Cong? Alako apa kakè, Cong? Ghânèka pertanyaan yang sudah basi ka'dinto. Pertanyaan yang sudah tidak perlu dipertanyakan. Coba sekali-kali ketika sampèyan bâdâ orèng lakè' ngalamar ana'na sampèyan, coba tanya'aghi, "Cong, kakè bisa maca Al-Fatihah napa bhunten? Cong, mon sakèrana kakè jadi imam, apakah kamu sanggup untuk membaca surat, wahai anak?" Ka'dinto sè èajhâri, Bu. Ka'dinto sè èpènta, Pak. Kenapa? Karena hal ini dapat mengantarkan anaknya sampèyan menuju ke swargana Allah Subhanahu. Mon samangkèn kan laèn. Ibu bi' bapa'na padâ. Anapa? Ketika dâteng rèng lakè' terro ngalamar ana'na sè binè', sè ètengalè partama napa? Nyambi mobil apa ana' ro? Eh, calonna kakè ro nyambi mobil apa? Pajero. Nyambi mobil apa? Fortuner. Nyambi mobil apa? Innova. Enten, Bu, nyambi pickup. Oh, ta' osa maso' la. Ghi napa ta' ghi? Anapa? Oh, nompa' pickup. Masa engko' alam pas dhâggi' èaterraghi bi' mantona engko' pas nompa' pickup? Kan panas engko'. Ghi napa ta' ghi? Rèng binè' kabânnya'an nga' ghânèka, pon. Ta' poron mon nompa' pickup. Soro nompa' napa? Wo, minimal, minimal, Duk, minimal. Mon sè katè ngalamar konè' ghi minimal yo ghâbâ mobil iku Innova, ngono lho. Apa ben aku iso AC-an, adhem. Orèng binè' samangkèn bânnya'an, napa? Bânnya' permintaan. Coba sekali-kali ta' osa mènta Innova sampèyan, Bu. Coba tanya, "Nak, kamu dulu mondok di mana, Nak? Nak, kakè bisa maca Al-Fatihah napa bhunten, Nak? Nak, ètessa samangkèn, Nak. Ka'dinto èbukka'aghi surat dâlem Al-Qur'an sampèyan ngajhi, Nak. Mon sampèyan pènter ngajhi, abdhina ta' kowater mon ètèpaghi ana'na abdhina dâ' ka ajunan. Ta' kowater." Kan saè nga' ghânèka ghi paghi. Ghi napa ta' ghi? Ayo, Bu, sampèyan. Èberri' pèlèyan samangkèn. Sampèyan misalla bâdâ rèng lakè'. Sè sèttong soghi, andi' Fortuner, Fortuner anyar ka'dinto. Alako PNS, kèng goblok ta' bisa ngajhi. Sè sèttong sè dâteng na'-kana' pondhughân. Dâteng na'-kana' pondhughân. Ta' andi' ponapa. Kemudian, ta' andi' ponapa, ta' ghântheng. Ta' andi' ponapa, ghi biyasa pon orèngnga. Ta' andi' mobil, ta' andi' napa. Yang satu andi' mobil, ghântheng, kèng goblok, sè sèttong pènter, jhubâ', ta' andi' mobil, ta' soghi. Mèlè sè ka'emma sampèyan? Ayo, Bu. Habib ta' kèra nanya sè lakè'. Mon sè lakè' ghânèka pon, napa ca'an ibu'en? Ghi napa ta' ghi? Èngghi, mon sè lakè' ka'dinto, dâremma, Pak? Ghânèka bâdâ rèng lakè' ngalamar ana'na sampèyan, Bu. Napa ca'an kakè la, Bu? Napa ca'an ana'na pon? Mon ana'na senneng, akhlakka bhâghus, ghi terrossaghi. Mon sampèyan kan bâk malarat ka'dinto. Ayo, Bu. Ayo. Sèttong soghi, ghântheng, andi' mobil, kalakowanna saè kèng goblok. Sè sèttong pènter, ta' soghi, jhubâ', kèng lolosan pondhughân. Dâremma, mèlè sè ka'dimma sampèyan? Hah? Sè ghenna sampèyan, yu. Ongghuwân, Fortuner ghânèka, yu. Ayo, ayo, sè ka'dimma? Jujur, ta' osa terpaksa karena Habib sampèyan. Ayo, sè ka'dimma? Ayo. Oh, bâdâ sè ngoca', "Pondhughân, Bib." Ta' osa carpak sampèyan. Èngghi èlèsan sampèyan sè pondhughân, Bib. Iyâ tè, mandhâr nang pondhughân ghânèka ghântheng andi' Fortuner, Bib. Wah, marè carpak ka'dinto. Ghi. Ayo, mèlè sè ka'dimma sampèyan? Napa sè katello'? Sè katello' ka'dinto, èberri' pèlèyan sè katello'. Ghântheng, soghi, pènter, potè, andi' Fortuner. Mèlè sè ka'dimma sampèyan? Sè nomer sanapa? Tetapi sayang, sè nomer tello' ta' poron dâ' ka sampèyan. Oh, tello' sè mèlè sè ka'emma, sè anu, Bib, sè Fortuner, sè anu, sè anu. Oh, bânnya'an mèlè sampèyan, rè. Ibu, jhâ' kobâtèr, mon orosanna rèng kabin, ka'dinto, Pa', rejekkèna bâdâ dâri Allah, pon. Ta' osa kobâtèr sampèyan. Napa polè dhâggi' mon sè ngalamar orèng sè bhâghus, sè ngalamar orèng sè pènter, sè ngalamar orèng sè pènter dâlem aghâma, akhlakka luar biasa, ka'dinto jhâ' kobâtèr dâ' ka rejekkèna sampèyan. Èngghi, jhâ' kobâtèr, pon. Kenapa? Karena rejekkè ka'dinto ghâbây orèng sè akampon kabin, apalagi orèng ka'dinto taat dâ' ka Allah, rejekkè ka'dinto pasti bakal datang secara beruntun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ta' osa kobâtèr sampèyan. Yâ, ghi. Jhâ' kobâtèr, ghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pènter, pondhughân, jhubâ', celleng, koros, ta' andi' Fortuner, ètarèma, ghi? Ètarèma, ghi? Ongghuwân sampèyan. Sènga' pas mondur dhâggi', pas bâdâ na'-kana' santrè dâri Raudhatul Ulum ngalamar ana'na sampèyan, pas sampèyan mondur, pelpal sampèyan dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, sakali-kali mon nyarè manto ka'dinto, ètanya'aghi nga' ghânèka, Pa'. Kenapa? Karena kriteria sè ngaterraghi dâ' ka aghâma, dâ' ka akhèrat, ka'dinto lebbi molja daripada kriteria-kriteria daripada manusia yang mengantarkan menuju kepada dunya. Mon orosan akhèrat, sampèyan mon nyarè akhèrat, dhunnya ka'dinto pasti bakal diperoleh sama sampèyan. Tetapi, kalau sudah mencarinya awal dunia, akhirat tidak bakal sampèyan dapatkan. Ini adalah satu kaidah. Sampèyan nyarè akhèrat, dhunnya pasti èkaollè sareng sampèyan. Mon sampèyan nyarè dhunnya, akhèrat tidak bakal sampèyan dapatkan. Oke, sè pertama napa? Untuk mencetak anak sè bhâghus, mon nyarè judhu harus orèng sè lakè', Ibu, mon nyarè manto sè lakè', jhâ' ngandhellaghi ghântengnga malolo. Mon goblok jhâ' ètarèma. Mon na'-kana' pondhuk, pènter, ngajhina pènter, akhlakka bhâghus, saè. Tetapi soghi, sampèyan mèlè, "Bib, abdhina terro sè soghi, sè andi' Fortuner." Ta' andi' akhlak. Dâ' remma, pas sampèyan ongghâ èpèlpal, sampèyan èdina'aghi, dâ' remma, ta' saè jhughân ka'dinto. Tetapi mon andi' akhlak, ka'dinto rèng seppona pasti dijadikan ratu bân raja sareng mantona. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè lakè' jhughân nga' ghânèka, Pak. Mon terro ana' lakè'en sampèyan nyarè manto, jhâ' ngala' sè raddhin malolo. Mon samangkèn kan pokok lowarra raddhin, body aduhai sliwing ka'dinto. Mapan ètengalè dâri jhâu, "Abu, ampon, bismillah, pon, Bib." "Bismillah napa?" "Raddhin, pon, Bib. Insyaallah raddhin saè, pon, Bib." Jangan cari kriteria nga' ghânèka. Cari ka'dinto sè bhâghus. Cari yang akhlaknya yang bagus, yang mulia. Kenapa? Karena nanti lahir dari rahim-rahimnya. Mon orèng rèng binè' ka'dinto akhlakka bhâghus, èlmona bhâghus, kelakuannya bagus, lahir dari rahim-rahimnya akan mencetak anak-anak sè bhâghus. Sampèyan bâdâ, Pak, terro nyarèyaghi ana' sampèyan sè lakè'. Bâdâ rèng binè', "Pak, engko' andi' calon." "Napa, Cong?" "Buh, panèka, Pak. Abdhina andi' akun media sosial, la." "Akun napa, Cong?" "TikTok." Èmokka' TikTok ka rèng binè' ka'dinto. Pas èmokka', ngangghuy singletan, naudzubillah min dzalik. Ngangghuy singletan, aget-jogetan, nga' olar sabâ, kan. Wah, joget aghâliyut nga' olar sabâ. Dâ' remma, Pak, saè ghi' raddhin. Mon orèng seppo sè agil, orèng seppo sè mapan, orèng seppo sè pènter aghâma, pastè ngoca' ghânèka, "Na', ghânèka ta' saè, Na'. Nyarè sè pènter, Na', sè kodhungan, sè akhlakka bhâghus, Na'. Sè ta' pernah aget-joget è adâ'na orèng, todus, Na'. Mon èabâs sè nga' olar sabâ nga' ghânèka." Mon bapa'en ta' patè ghenna sakalè. Pas èbukka'aghi akun media sosial, ngoca' bapa'en, padâ ngoca' ghânèka rèng seppona. "Duh, ta' osa, Na'. Anapa? Duh, nga' olar sabâ, Na'." "Lho, terros dâ' remma, Pak?" "Ghâbây bapa' bhâi, Na', saè ka'dinto." Dâ-padâ ghendheng bapa'en ghânèka. Dâ' remma akhèrra, mangkana. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Mon terro mencetak ana' sè saè, sè bhâghus, sè akhlak mulia, sè pènter dhâggi' dhunnya bân akhèratta, sè partama kodhu nyarè judhu sè bhâghus." Sènga', jangan terpengaruh dengan Innova, jangan terpengaruh dengan Fortuner, jangan terpengaruh dengan Pajero. Meskipun tompa'anna pickup, tetapi ngaterraghi ana'na sampèyan menuju ka akhèrat sè bhâghus, ka sowarghâ, tarèma ka'dinto, Pak. Itu pasti salamet ana'na sampèyan. Insyaallah dhunnya bân akhèrat pasti èsalamettaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terrossaghi sareng Sayyidina Umar. Sè partama, ampon gagal sampèyan, Pak. Lambâ' sampèyan ta' nyarè rajhi sè saè, mencari seorang perempuan sè nakal, sè ta' saè sampèyan, Pak. Sehingga gagal dalam kriteria sè partama. Sè kedua, dhâbuna Sayyidina Umar, "Na', yang kedua saya tanya kepada kamu, Na'. Apakah kamu diberikan nama sè bhâghus?" Mangkana penting, sampèyan mon andi' ana', Pak, hei, sampèyan mon andi' ana', jhâ' bân-srombân. Beri nyama ana' ka'dinto. Jhâ' bân-srombân. Sampèyan polè, Bu. "Bib, ana'na abdhina lakè'." "Napa?" "Terro nyama sè bhâghus, Bib." "Sapa?" "Daniel." "Sapa nyamana?" "Robert." "Sè ka'emma orèng ka'dinto, Bib, ana'na abdhina Robert, Bib." Pas kalowar. Èpèkkèranna abdhina ka'dinto asmana Robert, berarti orèngnga tèngghi, potè, ghântheng, mancung. Pas begitu keluar, kènè', kècèng, èlongnga pèssè', celleng, odi' polè. Pas èkalowar nga' ghânèka. Terro nyamar Obed sampèyan. Ghi' ta' pantes. Kenapa? Dhâbuna Sayyidina Umar, "Na'," ètanya ka'dinto, "apakah kamu sudah diberikan nyama sè bhâghus sareng rèng seppona?" Dhâbuna ana' ka'dinto, "Demi Allah, abdhina ta' pernah diberikan nyama sè bhâghus, wahai Amirul Mukminin. Asmana abdhina ka'dinto Ju'ala." Sampèyan onèng ka Ju'ala? Ju'ala ka'dinto, Pak, sejenis serangga. Napa? Enga' sèsèt ka'dinto. Asmana sèsèt èberri' nyamana orèng. Ka'dinto kan ta' saè, ghi. Saè napa ta' saè? Ta' saè. Mangkana sè bhâghus, orèng mon pènter, orèng mon terro ana' ka'dinto menjadi ana' sè saè, maka diberikan anak itu sebagai nama anak yang bagus. Banyak asma sè bhâghus, Bu. Bâdâ Abdullah, bâdâ Abdurrahman, bâdâ Muhammad, bâdâ Ahmad, Pak, bâdâ Mujtaba, bâdâ Mustafa. Sèra polè? Bâdâ Mukhlis, bâdâ Anwar, bâdâ bânnya' pon ka'dinto asma-asma sè bhâghus. Kenapa? Karena asma ka'dinto bisa mengantarkan orang yang dinamainya menuju dengan sifat-sifat tertentu. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng asmana Abdul Karim. Abdul Karim. Napa artèna? Hambana orèng atau hamba daripada sè dermawan, sè maha dermawan. Hamba daripada maha dermawan. Orèng dhâng-kadhâng asmana Abdul Karim, ghânèka orèngnga loman dhâng-kadhâng. Senneng asodako. Mon bâdâ acara, asodako sanapa? 1 juta, 2 juta, 3 juta, 10 juta. Kenapa? Karena asmana Abdul Karim. Setidaknya daripada nama dapat mensifati daripada sifat daripada orang tersebut, Pak. Makana penting ka'dinto, ghi. Sampè' jhâ' bân-srombân èberri' nyama ana', terro nyama ana'na Robert. Sapa polè? Sapa polè sè bâk nè-anè ka'dinto? Bâdâ, Cong, kakè asmana sèra, Cong? Oh, Aldi. Ana'na sapa rè Aldi rè? Kamma embu'na Aldi? Aldi sapa, Cong? Oh, Slamet Muhammad Rifaldi. Bâdâ Muhammadda ka'dinto Slamet. Bâdâ asma sè bhâghus, Habib. Mangkana pentingnga bâdâ kiyaè, bâdâ habaib, bâdâ ustad, bâdâ tokoh masyarakat, ka'dinto penting, Pak. Anapa? Sampèyan mon andi' ana', Bu, sambi kadâ' ka kiyaè. Anapa, Kiyaè? Abdhina andi' pottra, abdhina andi' pottrè, Kiyaè. Nyo'ona nyama ghâbây ana'na abdhina. Dhâggi' sareng kiyaè èberri' asma sè bhâghus. Oh, ka'dinto laèr samangkèn bâdâ è bulân Rabiul Awal, bulân kalaèranna Kanjeng Nabi. Dâ' remma, Cong, mon ana' ka'dinto èberri' nyama Muhammad. Ghânèka kan saè, ghi. Kenapa? Karena kiyaè ka'dinto, habaib ka'dinto pasti onèng bagaimana yang terbaik ghâbây orèng ka'dinto, solusina pasti bhâghus. Makana penting. Bâdâ asma ghânèka bân-srombân, na' ghi' buru Robert, Aldo, bânnè Aldi, Aldo ka'dinto. Bâdâ sè laèn. Ghânèka jhâ' sampè' nga' ghânèka. Kenapa? Karena nanti ana' ka'dinto sifatnya tergantung juga dengan asmana. Sènga' paghi, tè-ngatè. "Bib, tapè abdhina terro asma sè bhâghus, Bib. Terro asma sè bâk kabarat-baratan, tetapi juga tidak berkurang daripada agamana." Bisa, bisa. Contona ngapa? Ghi' buru bâdâ contona ka'dinto. Asmana Rifaldi. Gaul ka'dinto asmana. Kèng è adâ' èberri' asma Muhammad. Ghânèka bhâghus, Muhammad Rifaldi. Ka'dinto saè. Sè kedua, Pak, penting ka'dinto, adalah untuk mencetak anak sè bhâghus harus memberikan nama yang baik. Sè katello', dhâbuna Sayyidina Umar, "Cong, bapa'na kakè rè ampon gagal dalam dua hal." Sè terakhir ètanya'aghi, "Saya akan bertanya kepada sampèyan." "Èngghi, wahai Sayyidina Umar." "Sampèyan mulai dari kecil sampai sekarang, apakah sudah diberikan pendidikan sè bhâghus? Èberri' èlmo sè saè? Apakah sudah diberikan ilmu-ilmu yang luar biasa?" Dhâbuna ana' ka'dinto, "Demi Allah, abdhina ta' pernah èajhâri ngajhi, wahai Amirul Mukminin. Ta' pernah èkennalaghi bân Al-Qur'an, ta' pernah èajhâri solat, ta' pernah èpondhukaghi, ta' pernah èpapolong sareng kiyaè, ta' pernah èpapolong sareng ulama. Bân arè kerja'anna abdhina ka'dinto sareng bapa' èajhâri onto' ka sabâ." "Ngano apa, Cong?" "Nokolè kerbuy." Dhâbuna ana' ka'dinto. Dhâbuna Sayyidina Umar napa? "La, ghânèka, Pa'. Mangkana sampèyan bân arè ètokolè sareng ana'na sampèyan. Kenapa? Karena ana'na sampèyan èajhâri nokol kerbuy. Pantes sampèyan ètokolè. Napa? Karena sè èkaonèng sareng ana'na sampèyan ka'dinto coma nokolè kerbuy. Coba ana'na èajhâri ngajhi, èajhâri solat, èajhâri kompol along-polong sareng para ustad, para kiai, para habaib. Ka'dinto ana' bakal memiliki sifat seperti mereka. Ka'dinto pasti mereka akan menyifati daripada siapa yang dikumpulinya. Makana penting, sènga', tè-ngatè sampèyan. Ana' ka'dinto penting, Pak, pendidikan. Wajib rèng seppo ka'dinto memberikan pendidikan terhadap anaknya. Mon sampèyan ta' sanggup, jhâ' èdina ana'na. Napa? Sabâ' è pondhuk, sabâ' è ma'had, sabâ' è sekolah-sekolah keagamaan. Ghânèka penting ghâbây sampèyan. Kenapa? Karena ajaran-ajaran daripada syariatnya Allah dapat mengantarkan orèng seppona dhâggi' menuju ke dalam sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga', ana' ka'dinto dapat menentukan bagaimana nasib orèng towana dhâggi', bagaimana rèng seppona dhâggi' è akhèrat. Ana' ka'dinto ibaratkan pedang berbilah dua. Mon ana' èajhâri bhâghus, ana' èajhâri ngajhi, ana' ka'dinto dapat mengantarkan rèng seppona menuju ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapè mon ana' ta' onèng ngajhi, ta' onèng belajar agama, ta' kennal sè nyamana solat, ta' pernah èajhâri sareng rèng seppona, maka sè èpènta pertanggungjawaban, dhâggi' rèng seppona juga bakal dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min. Mon ana' ka'dinto bisa ngajhi, sè tennang dhâggi' orèng seppona. Anapa? Karena dalam sèttong hadis dikatakan, "Idza mata ibnul Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalats." Mon orèng daripada keturunan Nabi Adam ampon sèdhâ, semua amalnya bakal terputus kecuali tiga, tello'. Napa? Sè pertama, as-shadaqatul jariyah. Orèng mon ampon sèdhâ, sè pertama ka'dinto yang bakal bermanfaat untuk orang tersebut di alam kubur adalah sodakoh jariyahnya. Mangkana, Pak, Bu, sampèyan mon urusan sodakoh jhâ' rè'-cerrè'. Bâdâ masjid bangun, oh, engko' terro nyombhângnga sanapa? 10.000. Ta' ponapa, sè penting sampèyan terro nyombhâng. Bâdâ pondhuk abangun, boh, engko' terro andil dâ' ka pondhuk. Anapa? Terro nyombhângnga dâ' ka pondhuk. Sanapa? Terro nyombhâng 20.000, 30.000, 10.000. Ta' ponapa. Ka'dinto sebagai amal jariyahnya sampèyan, dhâggi' nanti daripada amal ka'dinto bakal mengalir terus sampai orang tersebut bakal meninggal dunia. Ini yang pertama, sè manfaat dhâggi' è alam kobhur, sè pertama adalah shadaqatul jariyah. Sè kedua, al-ilmu, ilmu sè bermanfaat ghâbây orèng ka'dinto. Ilmu, mon orèng andi' èlmo, matè, orèng ka'dinto tennang, pon. Kenapa? Karena orèng ka'dinto sudah memiliki modal-modal sè bhâghus, modal-modal sè saè. Mangkana beberapa ulama adhâbu, aslèna, aslèna ghi, ghânèka aslèna. Mon bâdâ kiyaè ampon sèdhâ, bâdâ habaib sèdhâ, ulama sè alim ampon sèdhâ, ulama sè bhâghus ampon sèdhâ, ka'dinto aslèna ta' osa ètahlili, pon. Anapa? Karena ulama, kiyaè, habaib ka'dinto ampon dhâddhi PNS kuburan. Onèng ka PNS kuburan sampèyan? Onèng ka PNS kuburan sampèyan, Bu? Yu. Sampèyan onèng PNS? PNS onèng napa bhunten? PNS ka'dinto mon alako ghi, mon alako, sebelum masuk masa pensiun, ka'dinto gajina besar. Gajina ka'dinto, uangnya ka'dinto, bulanan ka'dinto bânnya', besar. Tetapi kalau sudah pensiun, meskipun ta' alako, tetap mendapatkan gaji yang banyak dari pemerintah. Ka'dinto PNS. Ka'dinto PNS dunia. Bâh, mon PNS kuburan dâ' remma, Bib? Ma' bâdâ PNS kuburan? Bâdâ. Sèra? Para kiyaè, para habaib, para ulama, para asatid. Ka'dinto mon ampon sèdhâ menjadi PNS kuburan. Teppa'an odi' membagikan ilmu. Waktu hidupnya dihabiskan untuk mutola'ah ilmu, membagikan ilmu, membagikan syariatnya Allah. Pahalanya banyak. Begitu sudah meninggal, sè ampon èamallaghi daripada ilmu-ilmuna ka'dinto menjadi amal jariyahnya, sehingga pahala bakal terus mengalir kepada orang sè ampon sèdhâ. Ghânèka para kiyaè, para habaib, para asatid. Nyaman dhâddhi PNS kuburan, pon. Atana' ca'-lèca' è kuburan, pon, ka'dinto. Nyaman, pon, atana', pon. Ta' sa-sossa ka'dinto para kiyaè. Aslina dhâbuna ulama ta' osa ètahlillaghi, santai, pon, para kiyaè ka'dinto. Sè katello', ampon duwâ' ka'dinto. Sè partama, sodako jariyah sè manfaat ghâbây orèng sè matè. Sè kaduwâ', ilmu sè manfaat. Sè katello' napa? Waladun shaleh. Ana' sè manfaat ghâbây orèng seppo sè ampon sèdhâ. Mon andi' ana' sè sholeh yang mendoakan daripada orèng seppona. Ka'dinto manfaat. Makana penting, ana' mon bisa ngajhi, ketika meninggal daripada orèng seppona, ana' ka'dinto pasti dâteng membacakan sesuatu daripada ayat-ayat Al-Qur'an. Èkèrèmmaghi ghâbây orèng seppona, dhâng-kadhâng èmaca'aghi Al-Fatihah, èkèrèmmaghi ghâbây orèng seppona. Mon samangkèn ana' ta' bisa ngajhi, pas, naudzubillahi min dzalik, bâdâ di antara bulâ bân ajunan mon ampon sèdhâ, ana' ta' bisa ngajhi, dâ' remma pas dhâggi' bakal mengirimkan pahala-pahala dâ' ka rèng seppona. Bagaimana? Ana' ka'dinto ta' bisa ngajhi. Oh, ghâmpang, Bib. Samangkèn kan bâdâ YouTube. Samangkèn kan bâdâ YouTube, Bib. Ghâmpang ka'dinto samangkèn. Kenapa? Dhâggi' dâteng è kobhurânna bapa', Bib. Mokka' HP, mokka' YouTube, setel surat Yasin. Pas èmokka' HP-na, Bu. Setellaghi, Yasin. Nangès ana'na. Sè nyetel ka'dinto HP-na sè monyè. Sè ngajhi HP-na. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Ana'na sè ta' bisa ngajhi, cuman modal nangès to. Ghi nyaman, pon, dhâggi' sè maso' sowarghâ, bânnè ana'na, tetapi sèra, HP-na ghânèka sè maso' sowarghâ, pon. Karena napa? Karena HP-na ghânèka sè ngajhi. Sènga'. Pesanna Habib, tello'. Sè partama, ghâbây mencetak ana' sè bhâghus, jhâ' sampè' nyarè judhu sè bân-sarombân. Harus mencarikan jodoh anaknya kepada orèng-orèng sè bhâghus. Sè kaduwâ', mon andi' pottra sampèyan, baik yang sudah punya pottra ataupun yang baru akan menikah, nantinya rencana akan menikah, jhâ' sampè' lepas dari nama yang bagus sesuai syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beri asma sè bhâghus, Muhammad, Ahmad, Abdullah, Abdurrahman. Bânnya' ka'dinto. Bâdâ Ahmad, bâdâ Hasan, bâdâ Husain. Bânnya' asma sè bhâghus. Tanya dâ' ka kiyaè, tanya dâ' ka para habaib. Ghânèka fungsina bâdâ ulama, Pak. Ta' dâteng dâ' ka ulama, mon mènta pojhiyaghi. Napa? Dhâng-kadhâng bâdâ orèng dâteng dâ' ka ulama. "Èngghi, kiyaè, abdhina nyo'on parèng." "Èngghi, bâdâ napa, Cong?" "Nyo'on pojhiyaghi, Kiyaè." "Napa?" "Lagghu' abdhina alomba tarè' tambang." Mon samangkèn kan bânnya' ghi. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ka'dinto bâdâ sè nga' ghânèka? Bâdâ. Dhâng-kadhâng sè lebbi para, ghânèka tarètanna abdhina. Bâdâ kancana abdhina kiyaè. Dhâng-kadhâng orèng-orèng sè bâdâ è kampongnga ka'dinto bâk-sarombân. Napa? Nyambi ajâm, Pak. "Anapa, Kiyaè?" "Lagghu' ka'dinto abdhina terro ngaddu ajâm." "Èngghi, bâdâ napa, pas?" "Èngghi, tolong èwu'-sowu' ka'dinto, Kiyaè. Èjâsâ' ka'dinto, Kiyaè. Ma' lè kowat pas èaddu, Kiyaè." Ghânèka bâk-sarombân samangkèn. Mon dâteng dâ' ka kiyaè, bâri' sesuatu sè bhâghus, Pak. Napa? Tanya asma ghâbây ana'na. Sè kaduwâ', kodhu memberikan nama yang bagus kepada anaknya. Sè katello', harus memberikan pendidikan sè bhâghus. Ajhâri ana'na ngajhi, ajarkan sholat kepada anaknya, ajarkan bagaimana hukum Allah. Insya Allah, mon tello' ka'dinto èkalako, anak yang lahir daripada rahim orang tersebut bakal menjadi anak sè istimewa, anak sè bhâghus, anak yang bakal dibanggakan oleh orang tuanya dan juga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi, paham ghi, Pak, ghi, Bu? Paham ghi? Aslina abdhina ghânèka ghi' baru satu bab ka'dinto. Kodhu bahas polè masalah maulidan. Cuman abdhina ta' bânnya'-bânnya' pon, para' sajhâm ghânèka pon. Cokop ghi, insyaallah ghi. Cokop? Cokop napa korang? Ongghuwân korang? Èngghi ngonjhâng sampèyan, Pak. Cuman manyaman rang-korang sampèyan. Sè nyabis Habib Kiai ma' sampèyan sè rang-korang. Èngghi pon, enten. Ghi, ka'dinto bâdâ Syekh Hasan, Syekh Ahmad, sè dari Mesir bakal memberikan kalimat-kalimat sè dâ' ka ajunan. Nèka dâri abdhina pon cokop, insyaallah korang lebbina. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.